চাকরা যদি নিজেদের স্ক্রিপ্ট ইন্ডিজিনাস করতে হয়, আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না? অনেক সময় আন্দোলন করে। আমি বলছি আগামী দিন আপনারা কি করে যাবেন? আজকে আপনারা ধার করে অন্য যে পৃথিবীর অন্য প্রান্তে ভাগে আমাদের এখানে যারা আগে রাজ করেছে তাদের যে লেটার স্ক্রিপ্ট আপনারা কেন ব্যবহার করবেন? চাকরা যদি নিজেদের স্ক্রিপ্ট ইন্ডিজিনাস করতে হয়, আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না? যদি দেবনাগরী আপনাদের পছন্দ না হয় তাহলে আপনারা ইন্ডিজিনাস স্ক্রিপ্ট করুন। আপনাদের মধ্যে অনেক শিক্ষিত ব্যক্তি আছে, তাহলে কেন আপনি ধার করে আপনারা সেই রোমান স্ক্রিপ্ট আপনারা দাবি করছেন? Hello, Bwsarok, Jotano Sarikam. Bwsarok, Odora, Belai Kasa Kok Sana Musungkan. Ang Dibor Fasingbo Kasa Video Riman Mukana. Roman script, Abono, Tripurani CM Saka, Abonka, Kaisa, Foreign, English Rokni language, Abono Tahanisan, Noroni language, Norok, Kari, Jasamani. Tini Angsungan Musungo. Direct si sana musung langkau jarawo. Tini di sini, jadi Tripurani CM no jadi English kok sama ni kena kahingke. English by mung Suinani jadi Mwkhang ke. English by cek kuno jaga borong ni benaro. Tebak jaga jadi sujak Mwkhang ke. Abono sana ni bagan dorok tiar tongdi. Te tini di sini, je BJP khai tongnai. Bwsarok ni kok nang sanai, Bwsarok ni kok ang salia. BJP khai tongnai Bwsarok ni bisingo jodi kebo English by mung Suinani Mwkhang ke. Kebo ni busa English medium bo Pori hoi Tongkhai ke. Tini Bikas ni phanang tu, BP ni phanang tu, Reboti ni phanang tu, Jesa ni phanang tu, jodi Mwkhang ke. Tini borong ni bagai chung protest ma khaine hese. Borong ni bagai khorang mati sanai, norong ni Bwsarok no school English medium bo Pori timani aro ni sini Kari di Bangla medium bo admission di. Amai ma salai na hese. Tini fang nini Tiprasa English by Suinani himani ni o Roman script by Suinani himani abono khai Dr. Manik Saha sakatamo abono sungri oi mai andor ni script sanati. Karon bini bu to communal si nung Tiprasa bini problem ekta no nung Tiprasa ni kaham ungnani obo ang ungnani rigla khaise. Nung Tiprasa kusugo kanani ang Manik Saha tongsak o chance rigla khaise. Chance rigla tamke norok chini tolama tongai. Norok no chung thungu norok da chini saka kanai angriya chungriya main problem to obose main kok ngai pini obose sarai bo saka norok jesa kono khlaidi Roman script chungriya. Tini o kok sai tongpro aro buskango kobangma borok tamo yafa khorok layo. Amsuk gyan koroi amsuk mane tam sana ni kuno sana ni word si phayang borong ni bagoi hamya word phan chan thani phaya haise. Manane borong no amsuk hamya sana mujunga amsuk hamya ka word sana mujungo omahai word dunia kus koroi. Omahai borong no yafa khorob layo kharap kai. Sak marok bai susawoi chono sapro o jorabo nor kahani Roman script san pahatar Neta muni agor tola komse kom 4-5টা 6টা English medium school dong na. O English medium school tahan Pori. Tini almost kokno khanawi ya pak khorom lai kana tongthalai mosalai khantam lai dong. Abo sak no jono buthana ningkha buthariya sakang thuya sakang kisang mosalanga na himan kok ya darba. Abono tuyoi ulta protest hai kok sanani. Abona khawa se wansuglia ulta tamo tong tholak se bahar se masala ja amki borok tomai kon dinong oi meya amsu gyan koroi borok to dunia koroi amsu gyan soya borok to dunia koroi tini edisio 28টা seat ni bisingo 28টা tonani abot imang nuk laijak
norokni baga juta mala sublai jak parani borok rok haise juta mala tebo bubak rakhai baithang edisio asukjak bose saitong 25 ta 28 ta ni kok sayabo borok hingga 28 ta ni bisingo 28 ta si to bisenai pho borok si sarkar khasenai pho amar kha gonti tamna rok mang je Bwsarok hingga tabo joto norokni kusubnai mang na norokni yafa tola slaknai haida ma tong norok ha norokni yakung susoi tui nungnai haida ma tong tabung Bwsarok no norok bongsu jotui sikito borok jong sare sare khe nukbaikha norokni kok samani baina jong sini baikha aisi Bwsarok sini baikha norok busu jora tui borok no develop khai tlangman norok bai thangsi develop ngoi mi norok norokni language norok kok samani norok bo position no tong chini kok samani bahai amo suda sendra wangsung naya norok da public ni seba khlainai norok da public ni seba khlainai norok da poultry hake khungnai ha poultry hake norok da khungnai amo simi mang khata hino borok ni kaham ni kok thaichapa na sai mia gundagiri kok simi sawai program lai thang je roman script sanoi tongmani abo khali tipramo thane borok simida o roman script suinai hino nung BJP ni busla nung BJP ni nukhu ni takhu bukhu porkha roman script suiglak da jorabo manoi thanga ke ha amo chini baka kahamulak da jini next generation kusung chini topa ni language jung roman ba suimano abono tuyo oi hamya sawoi tongmani yagulo bose yapa khoroboi mosalai tongthoklai monelai tongoi mano hingke omo hai borok rokno borok da hinai na tam hinai omo hai borok rokno mane sitrabo hadur phansi khistana thigya haiji nin chagar sanai omo hai borok ha ari buji khanu politics khanu ठीक no yang motha nung BJP nung Bwsarok lena abo ni Bwsarok ni bobisot ni Bwsarok ni thinang ni kok lena ha 125th amendment bill roman script direct fund abo ni Bwsarok ni bagoi na lena Bwsarok khana kam pai thangi able kusung thangna ni si ble khana kam pai thangna jange tini je kathang to thike tanglai ki chalai dio ma ke thang mano ai pano abo to khana ni Bwsarok pai thangni ni mai able kusung din generation ফাইনাই borok manoi thanai bele abole wansungna nago ha abole wansungna nago norok angkun sana jamu sungya emon je sanamu sungta bokungni je tongpuri sanamu sung haije nge tabu borok nang haja sana thanga buyano haga wansungnai yang asu sana thanglia sana to kubang ma tong haije nge norok tamo wansu o borok no tuyo norok tamo wansu amo Bwsarok na mothangoi manai da ata sa sitti boi manai da edisiwo norok chance o jora borok no rinai da rida mano anthani ke borok no nukha ke kaisa comment no phayo haikon ang salia norok sadi norok tam phai norok bokolo baiji gasu kok sana thanglia babson andao ono jagao si kok sana ni basu place ya mo borok thango phayo haina bagang su kok sakla norok bai khana malai nai